Биһиги бүгүн кэлэн олоробут бу 1931 сыллаахха Кореяттан Ким Кэнсиэн биһи аҕабыт киирбит киирбитэ. Ону кэпсээри кэлэн олоробут. Бу киниискэтэ баар 31 сыллаахха киирбит киниискэтэ Россия киирэн баран бэлиэтэнэллэр эбит. Онтон дьэ кинилэр бука бары киирбит дьоннор бэйэтэ буоллаҕына бу туох бары идэлээх дьоннор эбит. Ол киирбит дьоннор биһиги аҕабыт буоллаҕына туох горняк, инженер горняк эбит. Ол иһин дьэ бу Саха сиригэр туох элбэх сир баайа баарын оттон дьэ уруккуттан да билэр быһыылаахтар, ол иһин бу Саха сирин диэки охтубуттар. Онтон кэлэннэр кинилэр үксүн сатыы ууннан кэлэннэр Бодойбо уонна Турукта диэн сирдэргэ көмүс баарын билэннэр онно кэлэн көмүстээбит, көмүскэ үлэлээбиттэр. Кинилэр онно көмүс хостооһунугар хас да сыл үлэлээн бараннар бу сэрии чугаһаабытын кэннэ тарҕаспыттар. Онтон тарҕаһаннар дьэ дьиэбитигэр дойдубутугар төттөрү барыахпыт диэннэр кыра оҕус көмүс проезд оҥостоорулар кыра оҕус көмүһү туохтааннар илдьэ сылдьыбыттарын ону бу сахалар хойуолаһан ээ саха бандьыыттара дуу ол саҕанатан сэрии чугаһаан туох сэрии буолан эрэр онон бандьыыттар биир Ол көмүһү ылаарылар бу кэриэйдэр көмүстээхтэр диэннэр көмүһү ылаарылар өлөртөөбүттэр. Ону ол Бодойботтон бу бу өттүгэр Бүлүү өттүгэр, ити Дьокуускай өттүгэр тарҕаһан хаалбыттар. Ол тарҕаһан кэлэн үксүн уунан кэлбиттэрэ буолуо. Кэлэннэр Бүлүү өрүһүнэн кэлэннэр ити Ньурбаҕа элбэх хас элбэх кэриэ түһэн онно биһи аҕабыт онно кэссэн кэлэн бараннар кэлэ кэлэллэригэр дьэ ханна да буолтун иһин кинилэр дойдуларыгар үүнээйи үүнэн дьарыктанар буоланнар үүнээйилэрин сиэмэтин сүгэ сылдьаннар мэлдьи Ханна да буоттун иһин үүнээйи үүннэрэн иһин биир аһыы сылдьыбыттар. Ол сылдьаннар манна кэлэн сэрии иннинэ үүнээйи үүннэрэннэр дьэ нэһилиэктэринэн, бу сэлиэнньэлэринэн тарҕаһаннар үүнээйи үүннэрэннэр олохсуйбуттар. Биһиги аҕабыт буоллаҕына Ньурбаттан баран саха кыыһын саха кыыһын эдэркээн кыыһы кэргэн ылан биһиги алта оҕону төрөппүт төрөппүтэ. Онтон бу үс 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 буолан билигин бу хаала сылдьабыт. Убайым Уйбаан Муксунович, быраатым Дьууруй Муксунович бу аҕабыт олорор Бу мин турабын. Бу 65 сыллаахха түспүт хаартыскабыт. Кинилэр онно кэлэннэр дьэ били бу Элгээйи өттүгэр кэлэннэр Күүкэй күөлүгэр улахан уулаах, ирдээх сиргэ кэлэннэр үүнээйи үүнэр эбит диэннэр дьэ кэлэн олохсуйан күөлгэ ол Күүкэй күөлүн арыытыгар кэлэн хас да кэриэй буоланнар үүнээйи үүннэрбиттэр. Онтон сэрии саҕаланар, 41 сыллаахха сэрии саҕаланар. Биһиги ол онно сэрии иннигэр үс оҕо төрөөбүппүт. Мин түөрт сыллаах. Онтон Ол бириэмэтигэр дьэ үүнээйи бөҕөнү үүннэрэн аччык дьыл сэрии дьылыгар аччыктааһын барбытыгар аҕабыт үүнээйи бөҕөнү үүннэрэн нэһилиэгин бүтүннүү дьоннорун ол аччыктааһынтан элбэх киһини көмүскээн ону кэпсииллэр этэ кэлин биһиэхэ махтаналлар этэ. Кини туох баар үүнээйитин отун-маһын, һибирдэҕин бүтүннүү күһүн хостоон баран хаарга көмөр, көмөн кээһэр идэлээх эбит. Ол ону били аччыктаабыт дьоҥҥо кыһын хостоон бука барытын ону түҥэтэн өрүһүтэлээбит, элбэх киһини өрүһүтэлээбит. Онтон 47 сыллаахха дьэ сэрии 45-кэ бүппүтүн кэннэ ото дьо Күүкэйгэ олорон үлэлээн баран холкуостар тэриллэллэр. Ол онно Күүкэйгэ Кыһыл Кэккэ диэн холкуоска үлэлээбит, онно үлэлээн баран бу Элгээйигэ Молотов холкуос диэн холкуос тэриллибитэ. Ол тэриллибитигэр улахан холкуос. Онно көһөн киирбиппит. Онно Түрдэһит сыллаахха көһөн киирбиппит, онно эмиэ иһиир талан ити мантан үс биэрэстэлээх өрүһү үрдүгэр ататтаабыт диэн иһиир баар, үүнээйи үүнүүһү диэн. Ону кинилэр буоллаҕына ол саҕана туох да биир да тиэхиньикэ диэн суох, лаппаахы, матыыка, үгэ эрэ баар эбит. Онон бу эт илиилэринэн бүс-бүтүннүү үлүгэрдээх ойууру холооннор, аҕам икки гааны илиитинэн оҥорон туох баар дьэ эмиэ үгэн киирбит үүнэ иэмэтиттэн онно хортуоска, хаппыыста, моркуоп, луук, табаах уонна турунуоппус, эриэппэ бөҕөнү үүннэрэн Молотов холкуоска күн Ол саҕана дохуот дохуоттаннаххына күн күннэнэҕин, ону сылга биирдэ дохуот биэрэллэр, ол күҥҥүн ааҕаннар. Онон онно үчүгэйдик үлэлээн быыстапкаһынан бары кыттар этэ, үүнээйитэ боруоста үүнэр этэ, быыстапкаһынан бары кыттар этэ. Оннук үлэлээн ото дьэ бу биһиги Дьууруй буоллаҕына, бу быраатым буоллаҕына 49 сыллаахха ол Ататтаабыт диэн өтөҕүгэр төрөөбүтэ. Онтон дьэ биһиги ол аҕабытын кытта холкуоска кырабытыттан олох буор үлэтигэр тэбис-тэҥҥэ үлэлээммит, күн баччааҥҥа дылы буор үлэтин туох да аһара сөбүлүүбүт. Онон уонна туох аҕам отон дьо үлэлээбитэ элбэх дьону аччык бириэмэтигэр туохтаабыта элбэх. Онон аҕабытынан киэн туттабыт. Уонна ол кэлбит кэриэйдэр бука бары онно Һунтаарынан бу Һунтаар оройуонун туоҕугар дэриэбинэлэригэр бука барытыгар тарҕананнар үүнээйи бөҕөнү үүннэрэн, кэргэннэнэн, оҕо бөҕөнү төрөтөн, олору кытары биһиги бука бары ол оҕолору кытары олох аймахтыы, чугастыы суоннар, тээннэр, иимнэр уонна уонна кимнээх Лиилэр уонна олору кытары бука бары дьэ биир ыалгыт. Оччоҕо буоллаҕына биһиги аҕабыт киирбитин кэннэ манна киирбитин кэннэ кини кинилэргэ Прап уох быыбардыыр, хойут, хойут быыбардаабыттара. Ол саҕана биһиги били урукку дьылга вообще киһиннэн это туоҕунан аа туохтаммат быһыылаах этилэр били туохха киирэ иликпит. Онтон онтон дьэ кэлин бары улаатаммыт, ол оҕолору кытта бары билсиһэммит, бары билигин аймах курдук сылдьыһабыт. Уонна отон дьэ аҕабыт аҕабыт туоһугар бу аҕабыт буоллаҕына 67 сыллаахха 80 67 сыллаахха 87 сааһын туолан баран бу дойдуттан барбыта. Онон биһиэхэ элбэх. Ийэбит эрдэ өлбүтэ биэһин сыллаахха. Бу быраатым икки аҥаардааҕар, ону аҕабыт барытын иитэлээн биһигини баччааҥҥа дылы бу олоробут. Салгыы мин аҕам тээтэбит туһунан эттэххэ бу туох бу былыргы хаартыска баар. Уһаҕанна бу уруону тататтаабыкка буола оҥостон үлэлиир кэмнэ кэмигэр онно буоллаҕа бу туох оскуола оҕолоро уһаҕана таххан көмөлөһөллөр этэ күһүн үүнээйи хомууругар манна бу барыта Элгээйи киһи билэр дьонноро баар бу Макаарап Барыыс баар, Макаарап Эрэппиин баар, Бөтүрүөп Кирииһэ баар, бу Уокап Лүөҥкэ баар хаама улахан киһи уонна бу Дьөгүөрэп Пуруонньа диэн бааллар ити бары бииргэ мин табаарыстарым. Уонна бииргэ сылдьан ити туоҕа хомуурга сылдьыбыттара. Итиннэ уонна буоллаҕына билиҥҥи билигин биһиги аҕабыт аҕабытыгар буоллаҕына туох өйдөбүнньүк маннык кыра туох оҥорбуппут бэлиэ Анараа туохха таптаабыкка билигин билигин туохтаан буола ылан ону оҥостоммут кини аатыгар анааммыт бэлиэ оҥороммут бу туруорбуппут. Уонна буоллаҕына туруоран барытын туохтааммыт билигин ол уопутунан иһитинэн дьарыктанан үүнээйи үүннэрэ олоробут. Уонна тоҕо ол кэлин бу туох Хахаха кэриэйдэрэ диэн утум тардыы диэн кинигэ таһаарбыттара бу Аха иһигэр билигин буоллаҕына түмсүү баар аҕа кэриэйдэрэ диэн. Ону туох баар аха иһигэр баар кэриэйдэр олорон ааспыт уонна кинилэр оҕолоро, кинилэр иэннэрэ билигин бары түмсэннэр дьэ улахан күүс, улахан күүс көмө, көмө буолаллар. Уонна бу Маай 31-игэр улаханнаан да дойдутааҕы кэриэйдэр пуорумнара буолуохтаах Дьокуускайга. Вот ол онно ити ыҥыраллар. Ону онно баран дьэ бары мустан кэриэйдэр тустарынан хайдах олорбуттарын уонна ол кинилэр туохтарын кэриэйэ баар Утум дьоннорун ону булуохтаахтар. Онно дьэ барытын сүбэлэһэн кэпсэтиэхтээхтэр ол пуорумҥа. Уонна ити аҕабыт биһигини бу күн сирэ көрдөрөн улаатыннартаан бу билигин бэйэбит даҕаны аһаахыран олоробут. Онон дьэ биһи аҕабытыгар махталбыт улахан. Онно бу Кыайыы 80 сылынан сибээстээн бу биһи аҕабыт киэри бириэмэтэ хайдах дьоннору дьон дьоннорго көмөлөһөн аччыктаабыттары аһатан ол махталын кырдьаҕастар аһары билэллэр уонна этэллэр. Оннук уонна биһиги ону махтанабыт. Мин этиэм этэ, бу Кыайыы 80 сылынан бу Корейскай ассоциацияҕа киирбит сибилигин эдэр ыччаттары, бу аҕаларын, эбэлэрин ханааннар маннык ассоциация тэринэннэр тэрийэллэр, тэрийбиттэр аһара улахан үөрүү. Онон биһиги бу кырдьаҕас дьоннор олус үөрэбит уонна кинилэргэ дьэ билиҥҥи оҕолорго баҕарыам этэ олох билигин барыта свободнай үчүгэй олох кэлиэҕэ онон дьэ хаһан да умнумаҥ. Дьонноргутун утумнаан бара туруҥ уонна эһиэхэ аҕабытыттан хаалбыт кыра оҕус мин өйдөбүнньүкпүн ааҕан иһитиннэриэм. Ханна, туу, сыай, ный, тасси, ессы, юргу, ядур, ааһур, үөр, бай-бай-бай. Махтанабын эһиэхэ барыгытыгар доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ. Мин даҕаны эмиэ этиэм этэ бу бииби кэриэйдэр сыдьааннара билигин хос сиэннэр бааллар, сиэннэр бааллар. Олор билигин ону биһигини утумнаан бары бииргэ буолан бу кэриэйдэри үйэтитэн үчүгэйдик олоруҥ, санааҥ уонна бары үчүгэйи дьолу баҕарабын. День Победы, как он был от нас далек, Как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, Этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!